El dinosaurio irá al agua y el pájaro se quedará en la casa. La tortuga irá al bosque. ¿Estás loco? Lo hiciste todo mal. Mira, la tortuga irá al agua, el dinosaurio se quedará en la casa y el pájaro irá al bosque. Ay, hermano Cristiano Ronaldo, tú también lo hiciste mal. Mira, el pájaro irá al agua, la tortuga se quedará en la casa y el dinosaurio irá al bosque. ¿Están todos locos o qué? Amigos, si ustedes saben cuál es la respuesta correcta y dónde debe ir cada animal, denle like al video rápidamente y suscríbanse al canal Música.